খাপাংনি তাবকতাই bohokjong tini belaikino kotor tongplamung tongmai thangka khowai tula sikor amchai binamankat hatio tini khoroksa tiprasa takhok tula sikor amchaini binamankat hatio manui painen thangmani jorao tini bono wansarok butok khlaikha binamankat hatini wanjiro tabuk tula sikor sak hamnogo khoroknui bokhorok phatijak tabuk borok sak hamnogo admission ongjak hinui koktwmao taksujok tei saimankha chini koktibibo phiaba dibor ni jorao tini belaikino wansa tiprasa nanglai thangka tula sikor amchaini binamankat hatio piaba 26 asrambari tipra motha koplai ongjak yango 26 asrambario BJP IPFT borok koplai onglia CPIM koplai onglia phia tipra mothana koplai phiaba khowai tamono hingke 10 koplai ongmabai tini binamankat hatini 10 dofarok tini tiprasa amchaini lukurokno belaikino buto khaika tai bike tai hor laika hne koktham bisinti saimankha 10 dofani borok tiprasarokno belaikino buto khaika tini piaba khapang tahotai bohokjong BJP party khlai tongnai tiprasarok tabuk bo jaga thangnai sita sinino ang BJP khayo hnai sita sinino 10 rok nang BJP khayo hnai nono BJP rok nono siniglak nono BJP khaine 10 rok nang BJP khayo hnai nono siniglak piaba nang tiprasa tini bujagoi mano nang tiprasa tini buthajagoi mano abahaino or patijak tini binamankat hatio tini 10 dofani borok tini tiprasarokno belaikino butok khlaikha abno tino tabuk or nanglaijak binamankat hatio piaba binamankat hatio tini 10 tiprasarokni bike soka tai nok borokno sokrop khaikha tai tipra mothano borok silchao piaba tai aro tiprasa khorok nino bokhorok phatirikha tai kcharok klaibo tini khwai tamani phaitongnai tiprasarokbo tabuk bujak tojak ngei sakham khwai sakham nogo thangchogoi baikha hinai koktoman bisini saimankha naitongde chini koktobini bisinti o mangphlino tamung saideman bujak wansarok bojago bujak bojago bujak saideman binamankat bazaro gotna boba hingkha gotona ka hayengkha tini tiprasa area o mia bud desal ang thangmani yagulo joto phalnok eba khe doganok bodo tongmani yagulo bo binamankat bazar wansa bazar hinjabo buni dofani dogan hinjabo aro jagao mani paina thangmani yagulo wansara palpal khe kuthumi bono bulaikha hingke abo khanaoi ang niji thangkha ang niji thangoi tamunglai hinin gotona ang niji bodo thangmani yagulo ang niji phondo yakliya noro jagao marble nangkha noro jaga nadi marble nangkha tei goro jagao mok phatijak tai oro jagao private part of phainam khaikya boni dofani boro chi dofani boro nokose selangjak sikonjagoi rangma hamjagoi pusma hamjagoi dofano phalai tongmani koktoma mono koina mosong jeng tongkosang tongnani hinei BM saheb dai pulit prosasan nirbachan commission je koimung katar tongmani jorao binamankat hai bazaro tangi wansarok buni dofani borok moi ki chini borok no lama kaso choprok no na nomoda ki BJP ni hamkrai BJP ni borok chini borok no ereng tatal kes pulis rom riwo chini tiprasarok kai wansarok chini borok no lama kasi buo moda bongni pulis prosasan ain pulis prosasan rok omo haje samui sidra tangrong dakti urturom na neungthun hayake jeng tiprasa hinjang rok jeng nogo ereng na tongla 24 ঘন্টা ni bisingo samui sidra tangrong rom ya hingke jeng bo lamo nongkor thanai ang niji thangka uspoto tamonglai hine ang niji yoglia oro jaga marbele kokjakha korok busuk sak dokuman kha tabufu jora hospitalo koroni sokpaikha tabu porimol bai tabu khide deborma nongnogi man o jaga lengma sijayaku taitam tam khoting kha chin tiprasarokni tiprasarokni rifrigi bujakha lama cycle bokhokjakha taitam ongkha ang taksu jora khobor manyaku
সেই মাত্রানো চেয়ার খবর খাইও kan তার হলো জাগাবো চিনি বরং বুঝাগি টংখা আং কয়েকজন পারান অকরা সাকরা রং খবর খালাইমানি ইয়াগুলো আং কয়েকজন আনি তিন বরক তালাঙ্গাং থাংমানি ইয়াগুলো আং ইয়গলিয়া Ini mau kai? ani mong hiran mo de borma ang tipra mota khalayo ang tipra mota ne youth tipra mota ne khoi district ni president ambai